Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tuáñra aijja Rohingya bái boin onora keén asó? Allah dile añí gom así. Toi añí acá gorí onora beggún gom asó. Aijja añí onorar fúañti aigí goi, aró moto arekkán bicí bicí important video loi. Toi aijja añí yián onora beggúnore yián zainte sai, añí bicí uggwá channel kúlli, zendilla niki YouTube or mazé Rohingya English World, añí ódode onorare ekkán photo diyum ere samme, zendilla añár channel asé, yiánor photo diyum. Toi one ehón Facebook ot sór óile, añára Rohingya bái bicí bái ende support goré, alhamdulillah, añára, añí to bicí dilottú kúci óiyi. Toi endilla onora beggúne zedún Rohingyar bútore asé, añí beggúnolla channel gán kúlli ar Facebook gán kúlli elóm faraibálla. Onora añáre bicíttu bicí aró support goríba. Toi añí aijja ze niki noiya video gán sar, ei bái gínore hoitó saidde, añí kiyólla kúlli de channel ar YouTube or kiyólla hoiyí de, añí yián ekkán moksod asé, yián hoiyum añí onora beggúnore. Kiyólla aijja zedún noiya subscriber asé, zedún noiya follower asé, ze niki sór video gán, añí duiyán tinnán hotá hoitó sai. Ki buli hoilé, añí duwá course kúlli, already añí video mazé hoiyí age, kiyólla one noiya de ítalla onorare hoidde, añí duwá course kúlli, uggwá nam óilde Basic English Grammar for Beginner. Basic English Grammar for Beginner. Íba óibo de, ze niki 3 bosór cóñrottu lóti loi ekkol 50 bosór tok fonná no foré. Gura fuaindóttu lóti loi bura manúic tok. Ei endilla manúicolla añí bicí cúndor gorí explain gorí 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 cúruttu lóti ekkode buzái dir mani. Ebbe basic to advance añí cúndor gorí buzái bade kúlli. Toi areggwá óilde spoken, historical spoken English course. Areggwá óilde íba halla, íba óilde ze tará bái niki fonná foijjé, ar 10 class foijjé, 8 class foijjé, college foijjé, English hotá zane, lekí zane, fori zane, buzíyo zane, ar zonor gín buzé, mogor nize bade hoói no zane, nize bade banai hoói no zane. Ei bái gínolla añí uggwá spoken English course kúlli, zendilla niki aijja already giyói giyói, aijja 5 day ói giyói, 5 din ói giyói, añí already añár channel or mazé, YouTube or mazé, Rohingya English World or mazé de, Ayas Study World or mazé, Facebook zendilla añár asé, dunor mazé añí already upload gorí di. Ar zendilla niki, ya añí aijja ibár mazé foraiyum de English Grammar Course for Beginner Day 8, aijja already 8 din ói giyói. Toi añí yián hoitó sai, ze bái ain gínottú fonná foittó mone hoór, ar onorar yián video yián onor fuailla sók, onor bái aindólla sók, onor egana gucílla sók, ítarare hámaka video gán share gorí diba. Há duniya gaur añára Rohingya bái ain zedún, boin ain zedún asé, ere tok zafan kiyólla onora kessú support no goille añí kessú gorí no faijjum. Onora zodi añár video gán share goríba, hámaka areggwá Rohingya bái ain hañsé zaibo. Toi añí aijja onorare iín forai daháiyum. Ar uán hoitó saidde, ebbe añí buli no, zendilla mastor foraibo forok, onora zodi yiánore diyan lage no lekó, hámaka uggwá buk loi lekó agottún. Iín sai sai leká foribo agottún, leká ódde yián bicí zoruri. One ude sai bade añár video sógoi, zar video sai bade sógoi one. Ude sai bade ude arekkán sai feliyo. Video añí onora video cúru goríbar agottún yián hoitó sai. Onora iín zodi cúndor gorí ekkán passion asé, onottú cíkito mone hoór, hámaka cúruttu lóti akéri tok saiba. Ar ziín niki video no só, day 1 ottu lóti loi aijja day 8 tok YouTube or mazé zai download gorí gorí óile, onora ekkán ek din ekkán ekkán óile sai sai lekí lekí, ar onora zodi kessú doubt táke, one WhatsApp ottún añáre message diba de hoi fariba. Kessú fusár loi fare, kessú fusár loi, kessú doubt táke, onora ki gorí fariba, añáre WhatsApp ottún message gorí fariba. Añí hámaka incállah onorare reply dim. Toi añí video gán cúru gorí. Aijja foraiyum de añí English Grammar Course for Beginner Day 8. 8 dinor gán foraiyum añí aijja. Pronoun. Pronoun kiyólla hoó? Pronoun hoó de namor bodola namore. Pronoun hoó de, jaise ki añár nam asé, añí nam no loi diya. Ite. Maiyafua óile íba. Eilla hoi dibo, yián. Ciz asé, honó ekkán cizore añára yián no hoi. Inore hoó de pronoun. PRO, pro, NOUN, noun. Pronoun. Awaz gorí cúndor gorí sai mara. Pronoun. Plus BE, be. Be r mani ki? Be añáráre dahá de óde ín, hone ko. Matlab honó ekkán ham óde yián. Hoóñtte óiye de, ói né ki, eilla no hoi añára ói. Ei yián dahá de. Toi añára ín mesal loi saiyum. Amotto verb. Verb mani ki? Ham. Ham ho dhoilla asé duniyar mazé dui dhoilla. Hodin nakam, zinor niki ham nai, ar hodin ki ham asé. bát hoón, gari solon, gúm zon, áñçon, ín beggún ki? Hamiri, not mani ki noó. Tó añára Japane saiyúm de, onora confuse óile video beggún saiyó, cúruttu lóti tó cúndor gorí buzí faribá. Añí beggún explain goijjí bála gorí. Onora cúruttu lóti aijja 8 day ya. Yián óile añí hoóide new, zeniki añáre noya follow gorí aiccó, ítara beggún video saibálla, YouTube ot óile YouTube ot Rohingya English World ot sai faribá, Facebook ot óile Ayas Study World ot sai faribá. Tó yián óile añí barbar yián onorare hoóide, añí tó saiyúm de añára I am. I am. I am not a worker. Ibáre hondilla, ibáre hoóde contraction. Contraction mani ibáre short form, ibáre short goijjí de. I am óriya. I am. I am óre añára ki goijjí de, short goijjí de. I am not a worker. Añí eggúa ham goróya noó. I am not a worker. Añí eggúa ham goróya noó. He's not a student. He's not a student. Yó eggúa iskula fua noó. He's not a student. Yián gura milai félaiyi añára. H E S. Ibá hoilla hoór niya? Ibá añára illa no hoiya. He is a boy illa no hoi añára. Añára illa no hoibo. He is illa no hoi. He is óre añára ki goijjí de? He's. Gura ek mata mata. He's not a student. He's not a student. N O T, not a student. S T U D E N T. S T U stu, D E N T, dent. Student. He's not a student. He's not a student. Yó eggúa iskula fua noó. Arekká saiyúm añára. She's. She mani, he mani íte. Ar zonolla namor bodola nam hoóide, yó eggúa iskula fua noó. Yián añára saiyúm she. She istemal gorá za de maiyafuaindólla. She's. Ibá hoóde is iriya. She is iriya, añára she is óre she's hoóide. Contraction milai diyé de, zura diyé de. She's not a teacher. Not, N O T, not a teacher. T E A C H E R. Teacher mani zeniki fonná fora yó eggúare hoóde teacher. Morot ók, añáre yó eggúa teacher hoóde. Teacher morot ók, maiyafua ók. She's not a teacher. Maiyafua eggúa teacher noó. It's, I T S, it's, it's istemal gorá za de zedún niki duniyar mazé ciz ókkol asé, ar januar ókkol asé, insán bade. Insán óile ibáre ki hoibo? Insán óile to insán ólla maiyafua óile she óibo, morot óile he óibo. Tó añára ciz ólla ki istemal gorim? It's óre istemal gorim. It's not a dog. Ibá eggúa kuir noó. Añára iyór mazé ziyán mane yián di farim. It's not a mobile. It's not a computer. Okay? It's not a book. It's not a marker. It's not a marker. Ziyán mone hoó yián di farim añára iyót. It's not a bench. It's not a whiteboard. Ziyán mone hoó yián añára di farim, no? Tó añí onorare buzái dide, aware gorí dide. Hámaká lekíba, lekí, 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 lekí practice goríba. Toi, you are not a good boy. You are. Ibáre hoilla lekí de, you are oro. Ibá you are bas do. Y O U A R E. You are. Tuñí ói. You are. Tuñí ói. N O T, not, tuñí ói. Tuñí ói, tuñí ói lawa. You are not a good boy. G O O D, good, B O Y, boy. You are not a good boy. Tuñí eggúa gom fua noó. We are, we, you matlab tuáñlla istemal goré de one. You are not a good boy. Okay? We are, we are mani añára. Añára, añí ók, tuñí ók, añára yar beggúne English cíki diya. Añí, ar zon, ar zon, dui tin zon, ek zon tor beci óile añára istemal goijjum. Añára hoile, añára, añára Rohingya, we are Rohingya. We are Muslim, añára Musolman. We are, añára ói, ibá hoilla hoó faro né? Ibá endilla ya. We are, ibá endilla ya. We are ore añára ki goijjí de? We are. Añára ki goijjí de? Short form goijjí de. We are. We are ore añára ki goijjí de? We are. We are not students. S kiyólla dite añára beci ditolla. Iskula fuain beci de. We are not, añára noó. S T U D E N T S, students. We are not students. Añára ki? Iskula fuain noó. Tó añára arekká saiyum. They are not student. T H E Y R E, they. They are, N O T, not, S T U D E N T S, students. They are not students. Ítara iskula fuain noó. Ze niki S kiyólla dite añára S di de, beci ditolla. They mani ítara, are, they are, are guna ella guna likiya, they are mani ítara ói. They are, are guna likiya, ibáre añára ki goijjí de, contraction milai di de. They are not, ítara noó student, ítara iskula fuain noó. Tó añí ere aró beci mesal ókkol di, onorattún aró buzí faro fán, kiyólla buzí bade, nize bade hoi faro fán, nize bade banai faro fán, añí aró ere Kessú example ókkol di onora aró beci gorí banaiyó, same. Example sentence. EXAMPLE, example, mesal ókkol. SE, ibá esa. SENTENCES, sentences, mesal ókkol, hotá ókkol. I'm not. Añí saiyum de, I'm not, añí no. I'm not your friend. YOUR, FRIENDS, FRIENDS, friend. I am not, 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 I am not your, YOUR, I am not your, FRIENDS, D, friend. I am not your friend. Añí onor fóñza no. I am, NOT, not, a GIRL, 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 maiyafua. I mani añí ói, not mani no, añí no, a mani uggwá, girl mani maiyafua. I am not a girl, añí uggwá maiyafua no. Yián ar saiyum, he is, he is, he is no hoi aró. He is no, he is to aró bana saiyum. He's not a driver. DRIVER, driver. He is not a driver. Yó uggwá gari solaiya no. He is not a boy. HES, NOT, not, he is not a boy, BOY, boy mani morotfua. Yó uggwá morotfua no. He is not a boy. Yó uggwá morotfua no. She is, she is mani maiyafua. She is not a worker. Ibá uggwá ham goróya no. Ibá uggwá ham goróya no. She is not a worker. Ibá uggwá ham goróya no. She is not a doctor. She is not a doctor. Maiyafua uggwá doctor no. She is not a doctor. DOCTOR, doctor. She is not a doctor. Toi añára yala aró sentence ókkol, example ókkol saiyum. It's not, ITS, it's not. Yián no. Añí already hoi it's kiyólla estemal goré de, cizolla. It's not, yián no. It's not a marker. Ibá uggwá marker no, ibá uggwá marker no. Marker mani añí zin leikki, inore hoó de marker leikki de, inore giya holom gorí leikki de. Where is the marker, Umar? You just give me the marker. Ei ibáre hoó de marker, ibá uggwá ki? Marker no. It's not a marker. It's not a cat. NOT, not, a, CAT, cat mani bilai. It's not a cat. Ibá uggwá bilai no. Yián añára saiyum de your. Your mani tuñí. Tuñí, you are mani tuñí ói. You are not, tuñí no. You are not a singer, one uggwá gan goiya no. You are not a singer, SINGER, singer. Be jiya. You are not a singer. One uggwá gan goiya no. You are not a teacher, TEACHER, teacher. One uggwá mastor no. You are not a teacher. We are not. We are not mani añára no. We are not. We are not sisters. Añára boin no. We are not SISTERS, sisters. Añára boin no. We are not brothers. Añára bái no. We are not BROTHERS, brothers. Añára bái no. They are not. Ítara no. Beci manúic ókkol estemal gorí de añára they re. They are not poor. Ítara gorif no. POOR, poor hoi fare, poor ho. They are not poor. Ítara gorif no. They are not rich. Ítara tuangor no. RICH, rich. THEY, they, RE, they are, NOT, not, ítara no, rich, ítara ki no, tuangor no. Añí acá gorí onora beci cúndor gorí video gán saiyó, ar añí hotámottún yián hoitó sai, onora beci faida faiyó video gánottún, ar video series beggún saá foribó, ar ze ei beggún video series saiba one, ar one zodi spoken saito mone hoó, spoken o zodi D fai óiye, to ar uggwá báiyor hañsé, one faida fai de óile ar uggwá báiyor hañsé hámaka zedún añára Rohingya bái así, beggúne faida fán, video gán WhatsApp or maze ók, WhatsApp group ot ók, agagura share gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.